Un felis felis atardi, Dios bendiciona cada uno awe tardi un bia mas na un otro oportunidad cu Dios a duna nos caminda nos ta ban studia un tema mas di gran importancia. E tema aki ta un dje gran temanan caminda e pueblo di Dios na momento di e servicio aki e pueblo di Dios mester hala cerca. Segun ku nos ta bai pasa den e tema aki, nos ta ban kapta e detayesnan, e gran importansia i e balor di e servisio aki ku Dios a permití pa keda wòrdu stablesé konstantemente te dia nos selebrá kuné bèk den Reino. Pero promé ku nos drenta e tema aki, nos ta hasi un palabra di orashon manera semper pa Dios guia Su Palabra. Nos Tata ku ta biba den alturanan di sielu, santifiká i glorifiká, Señor, ta bo santu nòmber. Danki un bia mas, Señor, pa un oportunidat ku bo ta duna nos. Kaminda, Señor, nos por studia bo Palabra, tambe, Señor, e spèrtamentu aki ta wòrdu grabá, Señor, pa asina e, Señor, e spèrtamentu aki por sigui share e spèrtamentu aki pa otronan. Na es momento aki, Señor, ku nos ta bai kuminsá ku e parti aki, Señor, tuma kontrol. Laga bo Spiritu Santu usa mi komo instrumento i abo toka kada kurason, Señor, i tambe, Señor, unda parti ku e spèrtamentu aki yega. Pa hala, Señor, bo pueblo mas serka di bo. Mi ta roga bo na es momento aki, mi ta yama bo danki ku pordon di nos pikanan, den nòmber di Hesus. Amen. Awe tardi nos ta ban papia kaminda e ta wòrdu titulá E Servisio di Komunion i e Sensashon di Indignidat. E servisio di komunion aki ta un di e servisionan sumamente importante ku Hesus a stablesé, anto e ke pa nos keda Hasi esaki te dia nos hasi esaki bek huntu kuné den su Reino. Anto ta sumamente importante pa nos ban paso a paso den esaki pa nos por kapta e lèsnan importante ku Señor a laga atras pa nos komo pueblo di Dios Ya por sigui ku práktika i na momentu ku nos kapta esaki, na momentu di e selebrashon aki, e yunan di Dios mester hala serka. Pero nos ta ban kana. E servisio di komunion aki, tene na kuenta ku e partisipashon den e servisio di komunion ta semper un ekspreshon emoshonal intenso. Señor ta sigui mustra nos e labamentu di pianan i e sena di Señor ta pa nos un oportunidat. Kiko m'a bisa? E ta pa nos un oportunidat pa hasi un resumen entre e aspektonan teológiko i emoshonal di e fe. Sumamente interesante pa nos para sumamente ketu pa kapta esaki. Den e akontesimiento aki, Kristu ta presente pa fortalesé Su iglesia. Tene na kuenta ku Señor a mustra nos, por ehèmpel, den Mateo 26, 26 te 28, nos ta ban lesa e versíkulonan aki, e pan sin zürdeg ta un símbolo di e kurpa di Jesucristo i e biña no fermentá di su sanger deramá. Señor a duna ya ehèmpel di esakinan, anto e ta sigui ampli'é. Ta bisa nos, miéntras ku Hesus tabata kome ku su disipelnan, Sumamente importante, pasobra mi debe bisa sierto puntonan, kosnan sumamente interesante. Miéntras ku Hesus tabata kome ku su disipelnan Pasku, mi ke dispara ketu kinan un ratu, pasobra nos tin ki kapta kiko Hesus tabata hasiendo ku su disipelnan. E tabata kome ku nan Pasku. Ken ta di kiko ke men di disipel? Kiko ta nifikashon di disipel? Pasobra Hesus tabata kome ku su disipelnan. E palabra disipel ta personanan ku a ku a aseptá, ku ta a por determiná pa sigui e instrukshon di nan maestro ku ta Hesus. Ke men di disipel di Hesus ta hendenan ku a aseptá Hesus, ku a pone nan di akuerdo pa sigui Hesus su siñansanan. Anto Hesus tabata kome ku su disipelnan Pasku. Anto Hesus a instituí na su lugar e rito ku mester a konmemorá su gran sakrifisio. Ke men di loke ku Hesus a bin pa hasi pa humanidat, pa nos salbashon, e sakrifisio ku el a bin hasi, el a stablesé algu sumamente importante ya pa nos keda rekordá te ora e bin bèk, pa nos selebr'é kuné bèk. Anto kiko ta bisa nos akina? El a instituí na su lugar e rito ku mester a konmemorá su gran sakrifisio. Na partisipashon di e rito aki, di e servisio di Santa Sena, e ta keda rekordá nos e gran sakrifisio ku Hesus a hasi pa nos. Pero nos ta sigui kana. Señor ta sigui mustra nos den Mateo bintiseis, bintiseis e ta bisa lo siguiente. I miéntras ku nan, ken ta nan? Miéntras ku nan tabata kome, ke men di miéntras ku e disipelnan, esnan ku a pone nan di akuerdo pa sigui siñansanan di Hesus, miéntras ku nan tabata kome, Hesus a kue pan. I despues e despues di a bendishon'é, el a kibr'é i a duna na su disipelnan. Dikon mi ta stresa nan? Pasobra ken ku ta no por partisipá den e sena aki. Hesus tabata partisipando ku su disipelnan. Anto e ta sigui bisa, El a kibra e pan, el a kibr'é i a dun'é na su disipelnan i a bisa. Kiko el a bisa nan? Tuma, kome, esaki ta mi kurpa. Ke menti nan ta haña un sentido kiko ta Hesus ta bai hasi pa nan, e sakrifisio ku Hesus a hasi. Nan a aseptá esaki. Anto Hesus a bisa nan, Tuma, Come, esaki ta mi curpa. Señor ta sigui bisa nos. Den Mateo bintiseis, bintishete e ta sigui bisa lo siguiente, I despues cu el a coge e copa i a duna gradicimentu, esta Jesus, el a duna nan esey. Ken ta nan? Su disipelnan, bisando, Boso tur bebe for di dje. Mi ta spera ku nos ta kaptando, ku nos ta komprondiendo loke ku Hesus tabata ta siñando akinan, loke ku Hesus tabata hibando na práktika akinan. Anto Señor ta sigui mustra nos awe tardi. Versíkulo 28, Pasobra esaki Hesus a bisa, Pasobra esaki ta mi sanger di e aliansa, ku ta wòrdu dramá pa hopi pa pordon di piká. Sumamente interesante, sumamente importante. Tene na kuenta, segun spiritu di profesia ta splika algu sumamente importante den Joya Testimonio toma dos, página 389, e ta bisa lo siguiente, E ritonan di e boutismo I e sena di Señor ta dos pilá monumental, un pafó di iglesia i e otro den dje. Riba e ritonan aki Cristo a skribí e nòmber di e Dios berdadero. Wow! Mi amigunan, Partisipando den esaki, nos tin mester tin un komprondementu kla kiko nos ta hasiendo. Hesus a stima nos, Hesus a bin pa nos salbashon, pero nos mester tin e sentido kiko nos ta hasiendo. Einan Hesus keiba nos. Ta p'esei na momentu di e momentu di Santa Sena, niun yu di Dios no mester hala atras si nos komprondé e spièrtamentu tan importante aki. Pero nos ta sigui kana. Segun ku nos ta sigui kana, e ta bisa nos, Solamente esun ku a hasi un pakto, wow! Su disipelnan ta personanan ku a aseptá. Ke men di, den otro palabra, solamente esnan ku hasi un pakto ku Dios. Pasobra ora bo hasi un pakto ku Dios, bo a pone bo di akuerdo pa sigui Dios su instrukshonnan. Ta p'esei ken ku ta no por partisipá den e asuntu aki, si òf si. Pero Señor ta sigui papia. Solamente esun ku hasi un hasi e pakto ku Dios pa medio di boutismo i a bira miembro di iglesia por partisipá na e Santa Sena. Wow! Pero nos ta sigui gana. Pasobra palabra di Dios ta keda e palabra di Dios, e ta keda pará skibí. Anto Señor ke konsientisá su yunan. Nos tin ki brasa Señor, mi rumannan. I Dios ta sigui bisa nos lo siguiente, I Señor a bisa Moisés, por ehèmpel, i Aron. Kiko el a bisa nan? Den Éxodo 12, 43, I Señor a bisa Moisés i Aron, Esaki ta e ordenansa di Pasku, Ningun stranhero no mag kome di dje. Señor ta sigui papia. Den Promé Korintionan 10, versíkulo 16, e ta bisa lo siguiente, E kopa di bendishon ku nos ta bendishoná, no ta un komunion e ta den e sanger di Kristu? Pregunta. E pan ku nos ta kibra, no ta un komunion e ta den e kurpa di Kristu? Versíkulo 17 ta sigui bisa, Pasobra nos, siendo hopi, ta un pan i un kurpa, pasobra nos tur ta tuma parti den esun pan ei. I Dios ta sigui papia, Pasobra mi a risibí di Señor loke mi a entregá na boso tambe, ku Señor Hesus, riba e anochi ku el a wòrdu traishoná, a kohe pan. Versíkulo 24 ta bisa, I ora ku el a kaba di duna gradisimentu, el a kibr'é i a bisa, Esaki ta mi kurpa, ku ta wòrdu kibrá pa boso, hasi esaki na mi rekuerdo. Hesus papiando ku su disipelnan, ku esnan ku a aseptá Hesus pa medio di boutismo, ku ta partisipá na e pueblo di Dios. Hesus papiando ku nan. Anto Hesus a bisa, Hasi esaki na su rekuerdo. Kaptando i komprondiendo kiko Hesus a hasi pa bo salbashon. Kaptando i komprondiendo e gran sakrifisio ku Hesus a hasi ku su bida pa nos salbashon. Pero Hesus ta sigui papia. E ta sigui konsientisá. Anto Dios ta sigui mustra nos awe tardi. Wow! E ta bisa, por ehèmpel, Promé Korintionan dies 25 ta bisa, Di e mesun manera, el a kohe e kopa tambe, Despues di a kaba di sena, bisando, E kopa aki ta e aliansa nobo den mi sanger. Hasi esaki kada bes ku boso bebe na mi rekuerdo. Hesus papiando ku su disipelnan. Hesus papiando kesnan ku a asept'é e komo Salbador a pone nan di akuerdo pa sigui e instrukshonnan di Hesus. Anto Hesus ta sigui papia. Pasobra kada bes ku boso kome e pan aki i bebe e kopa aki, boso ta proklamá e morto di Señor te ora ku e bin. Mi ta kere Dios su Palabra ta papia kla. Mi ta kere ku Señor ta konsientisando nos den e spertamentu aki. Anto Dios ta sigui bisa nos lo siguiente. Partisipando den e ritonan aki, nos ta ekspresá vários kosnan. Por ehèmpel, pasobra na momentu di e rito aki, tin hopi ta bin ku esküs ku ta hala tras. Tin hopi ta bin ku esküs ku ta kore, ku no ke partisipá. Pasobra nan no a komprondé kiko ta e balor di e sena di Señor. Pero Señor ta bai klara esaki awe tardi. Señor ta bisa, Partisipando den e ritonan aki, nos ta ekspresá vários kosnan, por ehèmpel, nos aseptashon di e amor di Hesus. E ta sigui mustra nos e rekuerdo di e morto di Hesus riba e krus. Nos ta ekspresá vários kosnan. Punto tres, e ta bisa e momento di e viktoria riba maldat. Hesus a resusitá ku e viktoria riba piká, riba maldat. Ke men di ora mi aseptá Hesus komo mi Salbador personal, ta konsiente ken bo a aseptá. Ta konsiente ken bo ta sigui. Ta konsiente ken bo tin. Anto Señor ta sigui bisa, E ta sigui alimenta, spierta. E tenshon di e seramentu di e dia, ora ku nos lo selebrá e rito aki di nobo ku Señor, i e amor pa nos rumannan ekspresá dor di brasanan i lágrimanan di emoshon. Pasobra nos lo tin ki selebr'é huntu ku Señor bèk. Santa Sena. E servisio aki ta e momento di gran importansia ku yunan di Dios mester hala seka. Pero pa un konsepto robes, hopi ta halando leu. Pero Señor ta bai aklará e asuntu aki awe. I Dios a sigui mustra nos, sigui konsientisá nos. Últimamente, skucha bon, últimamente mi tabata puntra mi mes, Kiko ta loke nos ta ekspresá ora ku nos no partisipá den e komunion? Mi tabata puntra. Kiko ta loke nos ta ekspresá ora ku nos no partisipá den e komunion? Segun mi ta sigui analisá, tin vários rasonnan ku nos tin kustumber di duna pa no partisipá. Pero Señor lo klara esakinan awe. Desde di awe, otro servisionan di e komunionnan aki, mi no tin nodi di bisa bo bin. Pasobra ora bo komprondé esaki, bo mes ta bin. Dios ta bisa lo siguiente, For di un punto di bista emoshonal, Un kousa por ta sierto inkomodidat, inkomodo, pa situashonnan personal di konflikto ku ainda no a keda resolvé òf momentunan ora ku duda ta prevalesé kontra e deseo pa partisipá, ta stroba nos di bin partisipá. Sí òf sí? Pero Señor stima bo. Señor stima nos. Anto e ke klara nos pa saka e dudanan aki fo'i nos. Pa basha e tendensianan aki abou, yega serka Hesus. Anto Señor ta sigui bisa lo siguiente, For di un punto di bista teológiko, Por eksistí sintimentunan di kulpa ku ta laga nos sinti ku nos no ta prepará òf ku nos no ta digno dilanti di Dios. Sí òf sí? Pero segun ku nos ta sigui analisá, kisas nos no tin e deseo pa partisipá pasobra nos ta kòrda Promé Korintionan 11 27. Anto kiko Promé Korintionan 11 27 ta bisa? Esaki ta buta hopi kore. Pasobra hopi no a komprondé e konsepto ku Pablo a papia akinan. Anto hopi no ta hañando e klaridat kiko Pablo ta splika akinan. Anto Señor ta bai klari'é awe. Dios ta magnífiko. Dios ta bon. Señor ta bisa den Promé Korintionan diesun bintishete ku ta bisa, kiko ta bisa? Skucha bon. Di manera ku kualke ku kome di e pan aki i bebe di e kopa di di e kopa di Señor aki sin ta digno, wow! Lo ta kulpabel di e kulpa i e sanger di Señor. Wow! Anto ora mi tin problema. Anto mi tin gran problema. Anto esaki ta un dje versíkulonan ku ta trese konfushon den hopi mente di e yunan di Dios. Ku ta buta nan al atras, pasobra nan no a komprondé kiko Pablo papia akinan. Pero e ta bai wòrdu klará awe. Señor ta bisa lo siguiente. Awor mi ta puntra mi mes, Nos ta sigui skucha bon? Mi ta puntrando mi mes, Nos ta sigui anunsiá na otronan, mi rumannan, ku ainda nos ta kere den e balor di e morto di Señor Hesus pa salba nos? Ora ku e diákono ta pasa, por ehèmpel, ta pasa i nos no ta partisipá di e símbolonan aki, e diákono ta pasa, anto nos ta ninga di partisipá. Pero nos ta proklamá na otronan di e morto di Kristu. No ta bèrdat? Pero Dios ta sigui papia. Señor ta sigui mustra nos. Ta parse ku nos ta enfrentá un tenshon entre e kreensianan teológiko i e práktika eklesiástiko. Di un banda, nos ta prediká e morto di Hesus komo salbashon di nos pikánan, pero di otro banda, nos no ta partisipá di e emblemanan si nos no ta sinti nos prepará. Nos ta komprendé e problema ku nos ta den? Anto tin tin komprendementu bes. Bo ta keda prepará. Kristu a muri pa salbashon pa humanidat. Pero nos tin partisipá den emblemanan pa keda rekordá kiko Hesus a hasi pa nos. Mi no ta partisipá pasobra mi no ta digno. Anto mi tin ki sigui pensa, Kiko mi por a komprendé robes den esaki? Anto Dios ta klar'é. Señor tin su palabra i spiritu di profesia pa trese klaridat. Ta p'esei Dios a guia nos na e liña ei. Ta pa trese klaridat, pa saka nos fo'i konfushon. Anto Señor ta sigui bisa lo siguiente. E ta bisa nos, E hòmber Calvino, dirigiendo su mes na esnan ku na un okashon tabata ta ekskluí nan mes pa partisipá den e komunion, a tuma nota di e kontraste aki i a bisa, Pasobra nan ta proklamá morto di Hesus, prediká evangelio ku gran outoridat, gran poder di e morto i e importansia di Hesus, pero ora di partisipá den e emblemanan aki ku ta rekordá nos kiko Hesus a hasi, Hesus a kibra su bida pa nos, su sanger el a derama pa nos salbashon, nos no ke partisipá. Pasobra mi no ta sinti mi digno, pero mi ta sigui proklamá. No ta bèrdat? Anto Señor ta bisa, E ta mustra nos, de echo, kualke ku apstené, skucha bon, Calvino ta bisando, de echo, kualke ku apstené di e sena pa rasonnan di su imperfekshon den e fe òf su komportamentu, Ta manera un hende malu ku ta ninga di tuma un remedi. Bo a komprendé? Nos ta komprendiendo, mi rumannan? Hesus a bini duna nos remedi. Mi ta ninga di tuma e remedi pa mi salbashon. No ta bèrdat? Anto Dios ta bon. Anto Señor ta sigui mustra nos. Pero mas ayá di e reflekshon di e reformador aki, kiko nos mester hasi relashoná ku e sita di Promé Korintio 11 27? Pasobra kualke ku partisipá di un manera di indigno. Na bèrdat, el a bisa, kiko nos mester hasi ku e sita aki? Kon nos tin ki komprendé-li? Na bèrdat? Pero Señor ta mustra nos. Ta digno di e komunion. Un komprondementu robes. Na promé lugar, e mehor kos ta pa splika loke e apòstel Pablo ta afirmá ora ku e ta usa e palabra indignamente. Nos sigui para ketu, ban komprendé e palabra. Ban komprendé e konteksto aki. E palabra indigno ta bini di e palabra digno. Axios, ku ta nifiká ekilibrá e dos kalchinan di e balansa. Kier men, un kos ta digno ora ku bo pon'é den e skalchi di e balansa e ta resultá pareu òf e ta pisa igual ku esun ku ta keda pon'é den e otro skalchi. Komprendé kiko Pablo ta papia. Anto segun ku nos ta sigui analisá e ora ei, kon nos por ta personalmente digno den komparashon ku Kristu? Pregunta. Na bèrdat, nos ta kuminsá komprendé. El a kuminsá bira mas kla den nos mente, den nos kurason. Pero Dios ta sigui papia. Pasobra Dios ta gusta klaridat, no konfushon. Señor ta sigui mustra nos. Tin un momentu den kua nos por ta pareu. Den e tin un momentu den kua nos por ta pareu den e balansa ora ku nos kompará nos mes kuné. Tin un momentu di esei. E kontesta ta opsio. Ta bèrdat ku nos ta yama, nos ta yamá pa hiba frutanan digno di arepentimiento. Nos ta yamá pa hiba frutanan digno di arepentimiento. P'esei duna fruta ku ta kuadra ku repentimentu. Mateo tres ocho ta bisa, Pero tambe ta bèrdat ku esnan ku ta sigui e Beibel ta sinti nan mes konstantemente indigno. Bèrdat òf bèrdat? Kisas ta mi so ta eksperensi'é. Kisas ta Mateo so a eksperensi'é. Kisas Señor a permití e palabranan inspirá ki wòrdu skibí pasobra e otronan ta eksperensi'é. Kisas abo no ta eksperensi'é. Anto Señor ta sigui mustra nos pa trese klaridat. Señor ta bisa, Ta esaki ta e nivel di komprenshon ku ta permití nos risibí e regalo di grasia. No ta bèrdat? Dikon? Nos ta manera e yu pèrdí. Nos ta manera e yu pèrdí, ku ora ku el a rekonosé ku e no ta digno, el a wòrdu pordoná pa su tata, sí òf sí. Na bèrdat, kon mi por keda sin partisipá na un servisio di komunion tan importante ku Hesus a buta asina aki? Kon mi ke hala leu? Kon mi ke kore? By the way, servisio di komunion ta pa esnan ku a boutisá i ta pertenesé na iglesia. E ta forfelu, pero ta esei e palabra ta bisa. Pero nos ta sigui kana. I Señor ta sigui bisa. Di e mesun manera, e kapitan di Kapernaum, despues di a ekspresá ku e no ta digno pa risibí Hesus den su kas, a wòrdu elogiá pa Hesus pa su fe. Sí òf sí? I Dios ta sigui papia ku nos awe tardi. Solamente Hesus ta digno. Solamente Hesus ta digno. E lamchi a keda matá, e lamchi ku a keda matá ta digno di risibí e poder, rikesa, sabiduria i forsa, honor, gloria i alabansa, Revelashon sinku diesdos. Ta ta pa e birtut di Jesucristo, e úniko digno, ku nos ta risibí Su dignidat i nos pa nos propio I no pa nos propio meritonan. De berdad, e apostel Pablo a bisa, Mi ta gradisí Cristo Hesus, nos Señor, cu a duna mi forsa, E ta esun cu a confia mi i nombra mi pa mi sirbié. Ta berdad? Promé Timoteonan unu diesdos. I Señor ta sigui papia. For di un punto di bista moral, scucha bon. For di un punto di bista moral, ta imposibel pa yega iglesia un sabat meinta i ta digno pa tuma parti na e komunion, sí òf sí? Bo a komprendé? Bo ta kaptando? I Dios ta sigui bisa, Kiko e apòstel Pablo kier a bisa e ora ei ku esaki? E kontesta por keda fundá den e konteksto di e pasahe i den su konstrukshon gramatikal. Por ehèmpel, e ta bisa, E konteksto i e gramatika. E ta bisa, Manera tur e promé kristiannan, manera tur e promé kristiannan, e korintionan tabata selebrá e komunion kada bes ku nan tabata tin sena. Skucha bon. Hopi di nan a lubidá. Kiko nan a lubidá? E importansia i e balor di e pan i e biña. Hopi di nan a lubidá e nifikashon di loke nan tabata ta hasi, usando e emblemanan manera kualke kos komun. P'esei, ora boso ta reuni, no ta pa kome e sena di Señor, Pablo a bisa. Nan a lubidá e balor i e importansia di esaki. Einan e problema ta sinta. Anto Dios a sigui konsientisá, sigui hasi kla. Promé Korintionan diesun bintiun ta bisa, Pasobra na boso komementu, kada un ta kohe su mes ta kohe su mes kuminda promé, i esun tin hamber i e otro ta burachi. I Pablo ta sigui bisa, Kiko boso no tin? Kiko? Boso no tin kas pa kome i bebe aden? E ta hasi nan e pregunta pasobra e manera ku nan ta partisipá nan a lubidá e importansia di esaki. Nan a bin ta kome i bebe manera ta un kos no komun. I nan e problema tabata sinta. Ta p'esei el a bisa nan, Kiko? Boso no tin kas pa kome i bebe aden? Òf boso ta despresiá e iglesia di Dios i ta brongosá esnan ku no tin nada? Kiko lo mi bisa boso? Boso kier mi elogiá boso? Den esaki mi no ta elogiá boso, Pablo a bisa. T'esaki ta e partisipamentu indignamente. Pero nos ta sigui kana. E ta sigui mustra nos. E apòstel Pablo a haña su mes obligá pa splika nan di nobo algun práktikanan pasobra e berdadero nifikashon nan a pèrdè. Mi amigunan, mi rumannan, Iglesia mester wòrdu konsientisá di e gran importansia di e balor tan profundo di e Sena di Señor. Na momentu ku kada yu di Dios komprendé esaki, nunka mas nan ta kore. Nunka mas nan dal atras. Pasobra Hesus tin e remedi. Anto Señor ta sigui mustra. Despues di a hasi esaki, el a atvertí nan pa nan no kometé e mesun eror atrobe, pidiendo nan pa nan usa e emblemanan aki miéntras nan ta rekordá e sakrifisio di Hesus. Ki maravia ta mi Dios, ki maravioso ta mi Dios. Pueblo di Dios. Ki dushi ta ora nos encontra Jesus y nos bai celebra hunto cune, brasando otro den emocion. Ki cosnan maravioso Jesus haci pa nos. No ta berdad? Anto Dios ta sigui konsientisá. E término indignamente ku ta keda usá den e teksto no ta un adhetivo sino un atverbio. E ta referí na e forma pa selebrá e komunion i no na e kalidat moral di e partisipantenan. Mi ta sigui. E punto aki ta wòrdu hasi kla pa J. Porel, Poheller den un trabou pa EUD Bible Research Committee. Anto e ta sigui bisa, E indignidat no ta referí, skucha bon, e indignidat no ta referí na e kalidat moral. Ya nos a splika e problema di Korintio ku nan ta aden, ku Pablo ta ta referí na e problema ei, no ta referí na e kalidat moral. Anto hopi bia nos ta mira e kalidat moral, anto nos ta kore. E no ta referí na e kalidat moral, kier men e karakter di e partisipantenan di e Santa Sena, sino ku e ta resultado di e forma robes di konsiderá e kuminda sagrado ku kua nos ta kontradusí e solemnidat di e servisio. Akaso Dios tin ki papia mas kla ainda? I Dios ta sigui papia. Señor ta mustra nos, Pablo kinan tabata ta ta tratando di koregí e problema di e komprondementu robes i no di e kondukta moral robes. Esaki tambe ta keda kla den e siguiente versíkulonan, ora ku e mesun punto menshoná den Promé Korintionan diesun bintishete e ta bisa asina aki, ta wòrdu ekspresá mas direktamente, Pasobra si e mester kome i bebe sin ku e paga tino, ku ta trata di e kurpa di Kristu, e ta yama kastigu riba e mes dor di kome i bebe. Ya? Anto e ta sigui mustra nos. Ora nos kompará e versíkulo 27 i e versíkulo 29, nos ta komprondé ku Pablo a usa e idea di indignidat pa deskribí esnan ku ta usa e emblema aki sin komprondé loke nan ta hasiendo. Esaki Pablo ta rekemen, nada otro. Partisipando ku e emblemanan sin komprondiendo loke ku ta hasiendo. Anto Señor ta trese klaridat pa tur kos. Niun momento ta menshoná riba kalidat moral. Anto Dios ta sigui konsientisá, e ta sigui bisa. E uso di palabra indignamente no ta deskribí e ora ei e puresa di e moral ku nos ta risibí pa e krus, sino e aktitut di esnan ku ta komprondé loke ta keda konmemorá ku e emblema aki. Awor e ta bai bira un tiki mas kla. E sena di Señor. E ta mustra nos Nos por hasi otro konsiderashon eksaminando ku kuidou e promé servisio di komunion ku a wòrdu selebrá i stablesé pa Hesus. Ban ku mas kouteloso. Anto Señor ta mustra lo siguiente. Skucha. E Beibel ta bisa ku Hesus, segun Lukas 22, 3, 14 te 20, e ta mustra nos ku Hesus a selebrá e Sena di Señor ku su disipelnan despues ku Satanas a tuma posishon di Hudas. E ta bira un tiki mas kla, CFC. Nos ta sigui gana. Pakiko Señor no a prohibí Hudas pa tuma parti na e seremonia? Al kontrali, Hesus a bate abou. Hesus mes a laba su pianan. Labando su pianan wak den su kara. Kon anshá Hesus tabatin pa Hudas por arepentí? Hesus no a strob'é. Ta berdad? Pero nos a sigui. Pakiko e no a konsider'é Hudas indigno? Si ta asina, Pablo ta rekemen. Pasobra Pablo no ta rekemen asina. Ta berdad? Dis pa nos pensa. Pensando, analisando. Anto Dios a sigui mustra. Señor ta sigui mustra nos lo siguiente. Spiritu di profesia ta komentá lo siguiente, Ounke Hesus tabata konosé Hudas for di un prinsipio, el a laba su pianan. Ken a laba su pianan? No Polonias, no Pedro, sino Hesus mes. Anto e emblemanan aki tabata un símbolo pa mustra kiko Hesus a hasi pa nos. No ta bèrdat? Tur oportunidat, no, lo siguiente. E ta mustra nos Un Salbador generoso, esta Hesus, a ofresé e pekador tur oportunidat pa risibié, pa arepentí i ta limpiá di e kontaminashon di piká. Mi rumannan, Hesus ta bai ku nos di tal manera pasobra e ke nos salbashon. Tur oportunidat el a duna e pekador. Tur oportunidat el a duna Hudas. E no a strob'é di partisipá. Ta p'esei partisipando na e emblemanan aki, komprondiendo kiko bo ta bai hasi. Hesus stima bo. Su amor pa bo i pa mi a kosta su bida. I e ta sigui konsientisá nos. Pasobra e disipelnan tabata ta mará na kulpanan i defektonan. Tur ku tabata sintá na e sena ei. Tur ku tabata partisipando den e sena ei tabata mará na kulpanan i defektonan. Esun ku tabata promé, nan tabata bringa otro, pero nan tur a partisipá na e sena di Señor. Tur tabata indigno. Pero no ta indigno moral Pablo ta ta referí. Sino partisipando na e emblemanan aki sin sabi, sin ta komprendiendo kiko bo ta hasiendo. E emblemanan aki a bira un kos komun pa e korintionan, kome bebe. Anto e nan Pablo para nan pa bolbe instruí nan pa hiba nan n'e kaminda korekto. Yunan di Dios, Hesus stima boso. Hesus stima nos. Despues ku bo skucha e spièrtamentu aki ku koutela, desde di awor padilanti, wak pa bo no kore mas, sino hala seka. Hesus a pone un gran bendishon pa nos, pero ta pa falta di komprondementu, sintimientunan fofelu den nos, nos ta kore. I Señor ke pa nos stòp di kore. Esaki ta e remedi. Anto Señor ta sigui mustra nos awe tardi. E ta bisa, Jesus Cristo a laba pianan i tur ménos un di e diesdosnan a wòrdu tresé na arepentimiento. Spiritu Profesia bisa nos den Deseado de Todo Reciente, página 612. Pasobra Hudas no a bini ménos uno ku a keda sin bini arepentimiento. Hesus a sinti doló. Pasobra Hesus a mira kiko el a bin hasi pa bienestar di salbashon pa Hudas tambe. I Dios ta sigui bisa nos awe tardi. Señor ta sigui konsientisá nos lo siguiente. Hesus no solamente a risibí Hudas den su komunion, tambe el a invitá Pedro, ken tabata ta bobo i ainda no tabata plenamente kombertí. Laga nos kòrda e yamada ku Hesus a hasi na Pedro. Kiko el a bisa? I ora bo bin bei. Wow! E ta referí, e ta referí tambe na e disipelnan ei ku a peka. E disipelnan a kuminsá pleita tambe tokante kua di nan Tabata ta mas importante, segun Lukas 22, 24. Esaki siguramente no tabata un servisio di komunion eksklusivo pa esnan ku tabata ta sin piká. Uh! Ta un goso. Despues ku Dios a habri kos aki na mi mente, mi di, Señor, Bo ta maravia. Bo ta maravioso. E spiertamentu aki, Señor ke por bai rònt pa e pueblo. Servisio di Santa Sena, servisio di komunion mester ta un goso pa nos partisipá i selebrá. I Dios ta sigui konsientisá. Señor ta sigui bisa nos, nos ta bai terminá konklushon. Biniendo bèk na e pregunta, Kiko nos ta ekspresá ora ku nos no partisipá? Lo mi kier invitá kada un pa mira e seremonia aki den e lus berdadero. E servisio di komunion no ta un selebrashon solamente pa personanan spesialmente selekshoná. E Santa Sena ta ta kòrda nos loke ta bai Kalvario, e krus di Kristu, kaminda nos ta deskubrí i komprondé e amor di Hesus pa nos. E ta bisa, Ora ku alsa mi riba tera, lo mi hala tur hende serka mi. Juan tres, 32. Ora ku alsa mi, lo mi hala nan tur serka mi. Spiritu di profesia ta bisa, Kristu a konstruí e rito aki pa e papia na nos mente di e amor di Dios ekspresá na na nos fabor. No por tin union entre nos almanan i Dios solamente pa medio di Cristo, i nada ménos ku e morto di Cristo por hasi énfasis pa nos e amor aki. Deseado Spiritu di Profesia, Deseado Todas las Gente, Página 614. Ora ku nos reuni dilanti di e emblemanan aki, ku ta e emblema di Su dignidat, nos kurason tin un rason adishonal pa ta ganá pa Su amor, manera e kapitan ku a wòrdu ganá na e pia di e krus, segun Marko diesinku, 39. Nos tin Nos no tin pakiko di pensa riba nos mes, den nos indignidat, sino den e dignidat di Hesus. Pero e servisio di e komunion no mester tabata un okashon di tristesa. Miéntras, wow, miéntras e disipelnan di Señor tabata reuní rondor di e mesa, Nan no mester a kòrda i lamentá nan faltanan. Nan, nan no mester bai den nan eksperensia religioso di pasado ni maske e tabata elevador òf deprimiente. Awor nan a bini pa topa ku Kristu. Deseá tur la gente, página 613. E próksimo bes ku e servisio di komunion ta keda selebrá den nos iglesia, laga nos tum'é tum'é manera un punto na kua nos mester yega, sino manera un komienso. E mihor siman, e mihor siman no mester ta esun ku ta hiba nos na e Santa Sena, sino esun ku ta guia. E rekonsiliashon ku Dios, ku nos mester i ku nos rumannan no mester ta un prerekesito pa partisipá sino un rason na fabor di un forma kristian amoroso. Mi amigunan, e sena di e komunion semper ta un punto di salida i no un punto di yega. E komunion semper mester kaba ku un nota elevá. E erornan a wòrdu koregí, e pikánan a wòrdu lubidá, e speransa a wòrdu restorá. E ta tempu pa regosihá. Ku bon Dios por bendishoná nos. Ku bon Dios por yuda kada un di nos. Komprondiendo esaki, di awor padilanti, ban regosihá den nos Señor Jesucristo. Ku e pas di Dios por deskansá riba kada un di nos i laga e sfèrtamentu aki, despues ku bo kaba skuch'é, sigui plam'é, sigui share pa otronan por skucha. Kada servisio di komunion di Sena di Señor, komprondiendo kiko bo ta bai hasi i regosihá den Señor. Ku e pas di Dios deskansá riba kada un di nos.